أستغفر الله وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الرحمن. اهدنا الصراط، صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وسلط عليهم الشهوات وأمرهم بترك ما يشتهون. Allah Subhanahu wa Ta'ala menguasaakan akan mereka dengan keinginan. Maka keinginan itu seperti raja. Adapun anggota seperti rakyat bagi manusia. Apabila seseorang sudah menghendaki, maka perbuatan pun akan timbul, dibantu oleh anggota-anggota zahir. Allah mendatangkan kehendak, maka Allah menyuruh agar kita jangan selalu meluluskan kehendak kita. Setiap kehendak yang timbul, jangan selalu pasti diluluskan. Kenapa? Karena setiap kehendak itu harus sesuai dengan kemampuan kita. Setiap kehendak harus sesuai dengan syariatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kehendak itu sesuai dengan kemampuan, sesuai dengan syariat, silahkan. Apabila kehendak itu tidak sesuai dengan kemampuan, jangan dipaksakan. Apalagi tidak sesuai dengan syariat, wajib ditinggalkan. وأمرهم بترك ما يشتهون. Allah menyuruh agar kita jangan selalu meluluskan kehendak-kehendak kita. وابتلاهم بالغضب. Allah uji orang-orang manusia dengan sifat marah. Apabila kehendaknya ditantang, apabila kehendaknya ditahan-tahani oleh orang lain, marahlah dia kepada orang tersebut. Hakikat daripada marah memaksakan sebuah kehendak. Orang yang marah itu orang yang kehendaknya harus dikabulkan. Lantaran ada yang menghalangi, marahlah dia. Lantaran ada yang mempelampangi, menghalang-halangi, marahlah dia. Allah uji seseorang dengan datangnya itu marah, diuji manusia, dibikin sadar bahwa kehendaknya bukanlah Tuhan. Kehendak kita bukan Tuhan. Kehendak kita kada bisa mewujudkan sesuatu. Di atas kehendak kita ada yang disebut iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi marah itu datang agar kita sadar bahwa kita la haula wala quwwata. Supaya jangan marah dan menurunkan panasnya marah dengan belajar sedikit demi sedikit menerima fakta. Menerima fakta. Kalau orang main dum, mun balak Lawi tu tapijal. Habis dah kosongnya turunan. Tatinggal seorang ja lagi mengikuti balak kosong tuh. Kaya apa ja pintarnya bedum tuh tetap kada turun, ya lah. Kaya apa ja lihainya main tuh tetap kada turun. Kenapa? Nya habis. Nya habis. Nah, kalau memikirakan dan terus mengarasi akan cara, itu kira-kira urang tu kada bisa bedum. Tahu ja habis sudah, dipikir-pikirakan ja lagi. Tahu ja habis sudah, dikakarasi ja lagi. Nah, mbah sadar ini kada mau lagi turun, itu ja. Takurang sedikit pangarasan, takurang sedikit anu emosi. Ban sudah pecah sepeda nih. Utak kita nih bapikir umpama dan jikalau. Utak kita, jakanya tadi nyawa kada laju bungul ai jar, kada pacah ban. Jakanya tadi nyawa bagamat bungul ai jar, kada pacah ban. Mambulikakan nang kada kawa dibulik-bulikakan lagi. Balak Lawi ni tapijal sudah. Ban ni sudah pecah. Nang dibahas jaka kada pecah. Lalu marah lawan urang itu. Marah dalam artian jakanya bagamat tadi jar kada pecah. Jakanya tadi kada laju, kada pecah. Pastilah. Kada pasti jua. Mbah pang, tarimalah pacahnya ban ini. Tutup cerita nang umpama, jikalau, tutup. Itu memanas-manasi keadaan, manambah-nambah bakalahi, bapapanasan. Jaka jangan bukah tadi jar kada tadangsar, tapi sudah tadangsar. Baumpama pulang, bajikalau pulang. Jakanya tadi bagagamat aja bajalan jar, kada tahantak kaini pang. Pastilah lalu tahantak. Sudah ai. Kita kadang-kadang bapikir saking pangarasannya model kawa mambulikakan tu nah. Model kawa mambulikakan, han pangarasan banar lawan Tuhan. Dikarasinya ikam. Malah model baucap kaini nah, jaka bagamat tadi jar kada tadangsar. Model kawa mambulikakan kajadian tu. Jakanya tadi jar kada laju-laju, kada tahantak kaini pang. Pastilah model kawa mambulikakan tuh. Model. Lalu lantaran di hadapan ini nang terjadi tahantak, inya itu bapikiran ni kawa dibulikakan, kawa diulang lagi, lalu sangkal. Padahal kadada jalur dan jalan untuk mambulikakan kajadian. Nang lalu sudah berlalu, nang akan datang belum terjadi, nang sekarang nang dihadapi. Tarima apa nang ada. Kasilahu, baurut ai. Kausah mikirakan jakanya kada laju tadi jar kada tahantak. Sangkal. Nyawa pang mahaga unda jar han. Sangit pulang lawan nang mahaga. Model kawa mambulikakan kesah tuh. Model tuh, maka sorang nini harus sadar kahandak sorang kada kawa mambari bakas. Baurut sudah ai. Jalani tarus, jangan maulang. Batarus saja hidup ni, jangan maulang. Mun maulang, ya sangkal. Jaka dipingkuti anak tadi, jar, kada gugur lamas. Jaka. Tapi sudah bangkak anaknya. Lalu modelnya kawa inya maulang kejadian toh. Jinya jaka dipingkuti toh kada lamas, pastilah kada lamas. Busiah dipingkuti, diranjahnya oleh setum. Bujur aja pang kada lamas, cuma lenyek. Ai, barang kada pasti. Siapa nang tahu? Nang nyata, nang terjadi, lamas. Kada kawa diubah-ubah. Nah, inya nini modelnya model kawa maubah model, lalu sangkal. Jadi, urang nang bapikir handak maubah nang sudah terjadi, jam 9 terjadi pecah piring, diharapnya jam 9 tu kada pecah piring. Ni urang nang menimbulkan sifat emosi, lalu marah. Marah tu kada tarima lawan nang terjadi, marah jadinya. Nah, supaya jangan marah, tarima nang terjadi. Bang, pecah piring jam 9 nang itu. Sudah ai, sapui ja lagi papacahannya tu nah. Jangan hamuk. Menyangit-nyangit pas tajajak. Badarah batis. Han, ya Allah, jar. Jakanya tadi begamat anu piring, kada pecah kaini, ni unda pulang luka, jar. Sorang jua nang bajajak di situ. Jaka bajauh. Emosi. Sumbernya kada nerima apa nang terjadi. Supaya belajar menerima, nang ngaran sorang ni hidup di rumah urang, tasarah tuan rumah ai. Hidup di rumah urang, tasarah tuan rumah ai. Untung jua dijulungi urang rumah dunia ni, lawan makanannya, lawan minumannya, lawan bajunya, kawa pulang menikmati, syukur-syukur. Baik menerima nang urang manjulungi tuh, kada jua belawasan. Pang, pecah piring, sudah ai. Tarima ai. Lain piring sorang jua. Piring-piring urang. Nang pacah tu piring urang, kanapa nyawa nang manyangitnya? Nah, jadi pertama sabab marah karena kada terima apa nang terjadi. Nang kadua, sabab marah merasa memiliki. Lalu marah ai. Jakanya ampun urang sadar, kada ai sangit. Hiih. Pahumaan urang tabakar, sangit lah ikam? Hiih. Sandal urang hilang, sangit lah ikam? Lantaran marasa dan mangaku-ngakui itu ampun sorang, lalu diambil urang, lalu sangit. Urang minjami ja, Bib ai, diambil urang, sangit. Urang baterima kasih aturannya. Sabulan dipinjami polpen, diambil urang. Tu gin jadi urang maambil, sorang jua kada ingat manjulung. Jaka sorang tu ingat manjulung, kada diambil urang pang. Lalu pasatan urang maambil tempelengnya, nang maambil tadi padahal ampun inya, kasian. Kanapa jadi manempeleng? Kada sadar ni ampun urang, malah mangakui ni ampun sorang. Lalu manempeleng lawan nang maambil polpen. Tetap panyangitan. Panyangitan. Maka apabila urang tadi marasa bahwasanya hidup ini tasarah inya dan harus tasarah inya, tunggu emosinya. Hamuk tu kena urang tu. Inya jinya hidup ni harus tasarah inya. Ya hati-hati tu buhan bos-bos, hati-hati. Hati-hati. Sifat lalu tatanam hidup ni tasarah sorang. Ada nang mampelampangi lalu hamuk aja tak. Lalu hamuk kada tarima. Oleh karena itu belajarlah apa jar urang tu nah, cuba pang giring. Giring. Cubai asal bujur. Kita jalan sini kah jar. Yakin lah nyawa unda suah jalan sini. Ayuha tu. Padahal jalan sini tahu ai sorang. Urang bawai jalan sini belajar menggiring urang tu nah. Kada nang aur sorangnya harus diturut, aur sorangnya harus diasi, itu berbahaya, melahirkan dan menimbulakan emosi. Tu bos, kaka tuha, hati-hati. Atau penuhanya di keluarga tu hati-hati. Amun sifat nakal timbul di hati, unda penuhanya, unda harus diturut, ada ja nang melawan, hamuk. Hamuk. Apa jinya kada menghargai lalu lawan urang tuha. Memang urang tuha kada baharaga jua. Nah, bos, kaka tuha atau urang nang panuhanya di keluarga tu misal tah, tertanam jiwanya, di dalam jiwanya tu tertanam bahwa inya harus diturut bukan menurut. Nah, ini bahaya, penyangitan timbul saat dipelampangi. Maka mun nang mempelampangi manusia, marahnya lawan manusia. Tapi mun Tuhan pang nang mempelampangi, marahnya lawan Tuhan. Bahaya. Tuhan kada mengabulakan hajatnya, mempelampangi kalo tah lawan kahandaknya. Karas hatinya untuk kahandaknya itu harus diturut sampai Tuhan handak jadi anak buahnya suruhnya. Han, saking inya ini bajiwa jabbar. Artinya kahandak inya itu harus diturut. Padahal jabbar tu Tuhan haja nang bangaran jabbar. Kita ni Abdul Jabbar. Insya Allah. Tuh. Jadi urang nang kada tapi emosi, langkah pertama caranya kahandak urang tu diharagai. Nah, maharagai lawan kahandak urang. Biar inya anum, munnya bagus saja. Ayo tuh, cobai. Kalau pina bagus, bahkan hidup inya kada bisi kahandak. Allahumma salli wa sallim alaihi. Syekh Yasin Al-Fadani datang ditugasakan ka Indonesia membagi ijazah. Apa kahandak orang Indonesia? Apa kahandak orang Kalimantan? Inggih. Inggih, datang di mana menyangit, datang di mana sangkal, inggih tarus. Kena pian habis di sinilah ke rumah ulun, inggih. Kena di rumah ulun pian makan, inggih. Kena pian bilanya tuntung makan bagambaran kena, inggih. Kadada sangkalnya. Kadada di hati ini sangkal. Kenapa? Inggih terus. Jakanya anak buah tu siap komandan. Nah, datang di mana penyangitan? Nya nang mau penyangitan tu ada kahandak yang harus diturut, tapalampang lawan kahandak urang. Iya kah? Iya kah? Nah, ya nang kedua tadi, ya. Itu tadi pertama belajar nuruti kahandak urang, mun bagus saja napa ngalihnya. Kahandak urang, tapi bagus saja. Iih ja. Taraweh telah imamnya ada nang laju, ada nang gamat, mintu lah. Nang laju umpati, nang gamat pang umpati jua. Tu kahandak imam, mun kahandak sorang tarus nang di dunia nini, ikam tapalampang kena lawan nang lambat. Nah, mun dunia ni tasarah kahandak ikam jar ikam. Pas ai ada nang mampelampangi, lalu sangit aja tah. Lalu kena muntung nang kada-kada. Dasar kada tahu di aturan. Dasar kada tahu di parasaan. Di belakang banyak nang tuha-tuha, maka kebetulannya dasar banyak. Nah, tasalurlah emosinya urang ini membaca ayat, ya kan? Sembahyang maghrib sejuz, ada nang bagaru batis, ada nang bagaru parut, ada nang baduduk sama sakali. Kada kawa kita manggiring kahandak urang tu tabagus pada mangarasi kahandak sorang. Lalu panyangitan tu tapi ada. Maka panyangitan ini bisa-bisa memadamkan api iman. Mun pas tahual lawan Tuhan, ayu ikam maulah kada sangit Tuhan. Tuhan dilawani. Nang kedua tadi, kenapa emosi itu timbul? Karena marasa, marasa nang ngaran ampun sorang dirabuti. Ampun sorang nih dirabuti, aturannya sorang ampunnya, nih dirabuti lalu sangkal. Amunnya sadar ampun urang diambil urang jua, maulah sangit. Datang di mana yo sangit? Iya kah? Iya nang disuruh inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pajah lampu jadi ja Sayyidatina Aisyah, inna lillah wa inna ilaihi. Jadi ja nang lain, ya Aisyah, maka anu kematian, ada nang mati kah? Lampu pajah aja innalillah jua lah, supaya jangan sangkal, supaya jangan sangit. Nang ngaran ampun urang, hidup di rumah urang, tasarah urang ai. Asik duduk, tekup ja pajah lampu, baranai. Nang ngaran urang ampun katikan. Ih ai, hidup di rumah urang. Kada rumah unda jua ai jar. Han, mangaku kalo rumah unda jua ai jar. Mangaku kada? Gara-gara mangaku rumah sorang, lalu ujar inya kahandak inya nang berlaku. Kada bulih kahandak urang. Padahal hidup di rumah urang dan kahandak urang nang harus jadi aturannya. Masya Allah, ibtalahum bil ghadab. Tuhan uji manusia dengan apa? Naik sepaning. Harus dilawan. Nah, di antaranya itu tadi, belajar menghargai kehendak urang dan sadar bahwa hidup dalam apa? Di rumah urang, di aturan urang, kada kawa handak sorang. Wa kallafahum kadhmal ghaidhi fima yaghdhabun. Tuhan menyuruh kepada kita menahan emosi ketika emosi itu timbul. Hah? Jadi mun kada latihan dulu menghargai ampun urang, cobai ampun nyawa dulu. Nah, dan didukung. Ini kada, cobai ja ampun nyawa, tapi kada didukung. Jangan jua tuh ngarannya, apa yo, dandam, sangit jua ngarannya. Dicubai ampun urang tapi didukung. Lawan bini sama tuh. Tapi ya jaku tadi, pengaruh seorang bos, nah ini nih, pengaruh seorang kaka tuha, pengaruh seorang panuhanya dalam keluarga melahirkan sifat unda harus diturut. Nah, naik kam emosi. Nya ada kena nang mempelampangi, cucu kah, buyut kah, nang kada cucuk lawan kahandak sidin tah. Iya nang unda tuha, unda nang harus jadi imam, ada nang membalap. Urang komat, anumnya urang acus ja balapnya, tapi imaman. Ya nang ditinjak sidin. Ya karena sidin ja, sidin nang harus jadi turut, sidin nang harus dihormati. Nah, coba pang hargai urang, Hargai kahandak mun bujur haja, lain luput. Jadi imam mahadapi makmum kan luput. Mun bujur aja, please ja kita. Nah, tahulah please? Kawannya Unyil. Cuplis lah. Iya kan? Nah, panas pulang. Han? Nah, hujan pulang. Nah, banyamuk pulang. Jadi inya ni kahandak inya aja kah hidup ni kapan? Mun kahandak inya aja tapalampang tarus dan suatu saat akan tapalampang. Tapalampang tu bahasa Indonesianya tadundum. Tadundum tu tabentur. Nah, ya kah? Bingung jua nya, apa tu tapalampang? Berbenturan dengan orang lalu marah. Kada selamanya mulus. Oleh karena itu ya, masya Allah, Rasulullah dilempari batu, kada apa-apa. Memahami sidin, menghargai sidin lawan kahandak Allah. Lalu kadada emosi. Rasulullah kada mau sidin mangarasi kahandak sidin. Mun kahandak tu jangan ditawak lawan batu pang hidup ni. Mun kahandak tu siapa jua nang handak ditawak lawan batu. Tapi kahandak urang tarjadi nang itu diharagai sidin, dicari sidin hikmatnya. Nang bagusnya nangapa? Maharagai ngarannya lawan kahandak urang. Han, ya Allah. Apalagilah bubuhan kita nang bilang pangarasan nih. Urang tu handak bapangantenan, saadanya kita karasi. Nyawa anak pahabisannya harus bararamian, harus bagogonolan, undang urang banyak-banyak, makanannya harus mewah. Jadi jar nang bapangantenan, duitnya kadada. Bisa ai nyawa bapikir, kayapakah caranya supaya kawa? Jakanya tu dijulungi duit, hanyar beri pendapat. Ini mangarasi haja, memberi solusi kada. Makan ini bila kada diasi, memusuhi. Han, akhirnya nang bapangantenan, anu, antara dua. Handak manurut tahutang, kada menurut mamai sidin. Nah, akhirnya apa nang terjadi lawan urang nang pangarasan ini? Katapi dikawani urang. Apa sidin pangarasan banar jar? Kada paham lalu lawan keadaan dan situasi, kondisi kondisup. Sama-sama makan sop nih. Karasnya iya, solusinya deda. Hargai dong kahandak urang. Nah, kalau tabujur urang, ya Allah, tahanilah marah. Summa haffahum bil makarih wal ladzati. Kemudian hidup ini diliputi Allah. Kadang-kadang yang datang makarih, sesuatu yang kada sesuai dengan yang kita kehendaki. Wal ladzat, nah, kadang-kadang sesuai nang kita kehendaki. Artinya, hidup ini di bawah aturan dan kahandak urang, bukan kahandak kita. Kita handaklah sadar, ana abdun. Aku hanyalah hamba, tak punya apa-apa. Apa kata Sayyid? Inggih pun. Labbaik ya Rabb. Labbaik ya Rabb. Tapi tetap berusaha. Cuma usaha kada membari bakas. Usaha dan ikhtiar. Mintu kalau tauhid, usaha tu gawiannya, ikhtiar tu kahandaknya, kadada nang membari bakas, dikarasi, ya tadi balak lawi tapijal. Wa amla lahum liyanzura kaifa ya'malun. Lalu Tuhan beri kesempatan mereka. Hikmatnya, Tuhan memandang dan ingin memperlihatkan kepada mereka bahwa kenapa nantinya Allah memberi pahala, karena ya'malun, perjuangan mereka jua. Kenapa Allah nantinya datangkan siksa di akhirat? Karena kesalahan mereka jua. Amla lahum, diberi kesempatan, diberi kebebasan, disuruh menuntut ilmu, kada mau, disuruh melatih menahan emosi, kada mau. Kada mau, kada mau, emosi pun begonol-begonol. Iya, akhirnya di neraka dapat siksaan. Salah Tuhan kah menyiksa? Kada. Tuhan sudah panjang beri kesempatan. Sudah. Dan Tuhan kada meminta berhasil. Tuhan minta ya'malun, berjuangnya. Berhasil kada berhasil, nomor 10. Yang penting dilawan mintu. Ya Allah. Penyangitan ini kan, ya, sangkal ai lah. Kada nyaman hati. Ya, nang menggurak dada tuh. Jadi hati itulah merasa kada dihargai kehendak tadi. Maka dari rasa di hati kada dihargai, naik emosi. Emosi ini bagaikan adalah percikan daripada api yang bernyala-nyala. Nah, semakin kita mendorong agar kehendak kita nih harus kabul, itu seperti bara yang ditiup. Seperti bara yang ditiup. Yang asalnya tadi pinanya habu, habu itu apa bahasa Indonesianya? Hah? Habu. Habu. Hah? Debu lain. Habu nang bakas kayu tu tabakar. Abu. Nah, abu, kelihatan abu ditiup, ternyata bara masih bernyala-nyala. Apa yang meniupnya? Kita menginginkan kehendak kita harus jadi. Itu seperti ditiup-tiup itu bara. Akhirnya ghodob yang diumpamakan nar, api yang bernyala-nyala, itu makin membesar. Marah tadi makin membesar karena ditiup-tiup bara yang bernyala-nyala. Oleh apa ditiup? Oleh kita. Gimana meniupnya? Kita memaksakan kehendak kita harus kabul. Nah, seandainya kita menerima dan mengerti yang terjadi ini harus kita pahami, api pun mulai padam. Api pun mulai berkurang. Karena kita mau menerima, bukan mengarasi. Jelas? Nah. Wamtahana bihi hubbahum liya'lama sidqahum fima yadda'un. Allah uji dengan adanya bala dan nikmat. Ke mana cinta berlabuh? Kepada nikmat, lalu membenci bala. Gara-gara tercintai nikmat, terbenci bala. Gara-gara terbenci bala, emosi menyala. Gara-gara bala ini harus hilang, dikarasi harus hilang, bagaikan bara ditiup. Makin emosi dan makin emosi. Ah, udah kada nyaman lagi hidup. Kada nyaman. Jaka orang Banjar ya nyambat panyangitan. Kucing lewat tuh sipak sidin. Nya api udah benyala. Lahirlah di situ sangkal. Lahirlah di situ emosi dari bara yang tadinya benyala. Benyala bara itu disebabkan rasa bahwa kahandak kada kabul. Saat harus kabul, benyarak itu bara, melahirkan percikan-percikan api, melahirkan percikan-percikan emosi, sangkal, kecewa, dan lain sebagainya. Nah, manakala api tadi berkobar dan berkobar, Tak bisa lagi dikuasai, pokoknya harus kabul, harus kabul, harus kabul, harus kabul. Tapi kenyataan tidak kabul. Maka emosi pun membara dan membara. Kenapa jadi membara? Karena berlawanan kejadian dengan kehendak. Membara, wah, seakan-akan itu ditahan, dipelampangi, dihalang-halangi kehendaknya tadi. Naiklah api. Nah, api ini pun meresap ke tangan, ya memukul. Meresap ke batis, ya meninjak. Meresap ke gigi, ya meigut. Ini bahaya api, api marah namanya. Nah, supaya api tadi jangan masuk ke dalam tangan, pajahi. Supaya jangan masuk ke batis, pajahi. Supaya jangan masuk ke gigi, pajahi. Dan biasanya orang emosi itu muhanya habang. Mun muha orang tu putih. Mun hirang bedahulu, datang di mana ada habang. Nah, akhirnya karena api di sini, asal di hati. Marah itu di hati, artinya kada terima, benyala sudah, prak, benyala. Kada terima, ditiup oleh harus dikarasi. Karasi, harus jadi, harus jadi, harus jadi. Melalar tu api ke tangan. Parak ja orang, bang, tempelengnya. Parak ja orang, bang, tinjaknya. Itu orang, kucing nang baadab lewat. Nah, yaitu sepaknya. Karena api itu nang begana ke, nang begerak ke dihantam oleh inya tanpa berpikir. Kalau sudah api itu membesar, brak hantamnya, brak hantamnya. Pohon nyiur ni kada umpat campur. Longoi kasihan. Itu api. Nah, api marah seperti itu. Iya kan? Masya Allah. Diuji kita tentang cinta kepada Allah. Liya'lama sidqahum fima yadda'un. Allah memperlihatkan ilmunya kepada mereka bahwa aku tahu, jar Tuhan, ikam tu mengaku-ngaku cinta lawan aku, tapi imbah dapat bala kenapa pusang? Padahal bala itu tidak memisah aku dengan kamu. Harusnya kalau tidak berpisah kamu dengan aku, jangan sedih. Tapi kenyataannya datang bala, kamu sedih, berarti kamu sedih terpisah nikmat. Kalau hati terpisah nikmat, sedih. Kamu jangan ngaku-ngaku, kata Tuhan, cinta sama aku, toh contohnya datangnya bala kamu sedih. Harusnya datang bala ke, datang nikmat, kada harus sedih. Kenapa kada harus sedih? Kekasih kada terpisah. Marah bisa timbul karena cinta salah berlabuh. Bisa. Bisa. Tacintai nikmat, pas datang bala lalu hamuk ai. Hah? Wa arrafahum annahu la yakhfa alaihi syai'un mimma yusirrun wa ma yu'linun. Allah memberitahu kepada kita sesuatu tidak ada yang samar bagi Allah, baik nang tersembunyi ataupun nang nyata. Wa hadzarahum an ya'khudzahum baghtatan. Dan Tuhan pun menakut-nakuti kepada makhluk. Jangan dikena-kenakan, jangan dilambat-lambatkan. Kata Allah, takutnya aku mengambil kamu bakakajutan, mendadak. Selama waktu ada, kesempatan ada, bang gawi. Untung kah kada kah, berhasil kah kada kah, nomor 10. Nang penting berjuang. Ini kena, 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 pas mati. Napa lagi? Dikajuti Tuhan mendadak, lalu apa lagi? Kawalah Tuhan jar minta waktu sebulan hidup di dunia, kada kawa lagi. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum. Cup, cup, setumat, mati. Wa hum yakhsimun, ay yakhtasimun fi ahwalihim. Akhirnya mereka bingung. Mereka pun kada terima. Mereka pun tahual lawan Tuhan. Mereka pun menyalahkan Tuhan. Ya mati sakit. Mati kada menerima lawan mati. Kada hakun mati. Kasungsungan padahakannya Tuhan maambili. Sangit. Uma ja Tuhan, lawasnya sudah unda wa amla. Memberi kesempatan lawan bubuhan nyawa. Tapi nyawanya kada menggunaakan. Unda ambili, sebutannya mendadak. Bukan mendadak, ini aturan sudah unda tetapakan ja Tuhan. Ada waktu mati, ada waktu hidup, ada waktu garing. Udah, nyawa banar merasa bakakajutan karena nyawa kada siap. Munnya nyawa siap, kadada istilah bakakajutan, istilah balambat. Ya, sampai jar nang urang saleh, urang nang nabi-nabi, wali-wali, Tuhan, wahini jua matii ulun. Kada handak isuk. Ada kita, kena gin dulu jar. Nah, kena, kena, kena pang kajuti Tuhan. Iya nang mati takajut. Inya handaknya kena, Tuhan maambili wahini, Tuhan dipelampanginya. Hanya urang emosi. Pangarasan. Kada mahargai banar lawan kahandak urang tu, kada mahargai. Mikirakan diri sendiri aja tah. Fala yastati'una tausiyatan, mereka kada mampu lagi berpikir mencari jalan keluar. Napa? Takajut Tuhan maambili. Wala ila ahlihim yarji'un. Kada kawa jua lagi mambuliki ka rumah. Urang gin bapikir mambukai lawang. Mun ikam tu sudah mati. Katuk, katuk. Lawan kain kapan bulik. Ya kan? والصلاة على سيدنا محمد رسوله الذي يسير تحت لوائه النبيون. Salawat dan salam kepada Nabi Muhammad, seorang rasul yang semua nabi dan rasul di bawah bendera beliau. وعلى آله وأصحابه الأئمة المهديون. Dan kepada keluarga sahabat beliau yang mahdi, artinya dapat petunjuk. والسادة المرضيون, dan pemimpin-pemimpin yang diridai. صلاة يوازي عددها عدد ما كان من خلق الله وما سيكون. Salawat yang dimohon kepada Allah, kepada Rasul, sebanyak jumlah makhluk yang kana sudah ada, وما سيكون, dan makhluk yang baluman ada, yang akan diadakan. ويحظى ببركتها الأولون والآخرون. Dan dapat keberuntungan dengan berkat salawat tadi orang-orang yang terdahulu dan orang-orang yang akan datang. وسلم تسليما كثيرا. Dan semoga salam, jumlah doaiyah sama dengan wassalatu. Dan semoga salam pun seperti itu selama-lamanya. Salawat dan salam. Nah, jadi mukaddimah bab godob. Jadi godob itu adalah kada manarima lawan nang terjadi, sangkal. Lalu apabila ikam mangarasi harus jadi, tu api makin benyarak. Bila sudah nyarak, apa jadi makannya? Bila di tangan betetampar, bila di batis, nah, betitinjak, bila di gigi beiigut. Ya nang sebukuan hamuk, piring pecah, cangkir pecah. Ini gara-gara api yang ada di batang tubuh kita menghanguskan cangkir, menghanguskan piring, menghanguskan rumah. Lawang ditendang. Lawang kamar. Itu hanya bapikir, unda kena guring kaya apa. Nah, tapi sudah tatinjak. Itu api tadi mahamuk, wah, bakar sana, bakar sini, hancur sana, hancur sini. Baik kucingnya kata deh. Kucing ini bacengang itu betunduknya nah dia. Takut tinjak sidin jua. Dihantupnya jua oleh api marah tadi. Nah, itu gara-gara kita mangarasi lawan kahandak. Padahal masalahnya di luar, kucing terlibat karena apinya ini benyarak-benyarak. Kada kawa dipajah-pajahi. Nah, oleh karena itu Rasulullah berucap, apabila kamu marah, bawa wudu. Pajahi api nang di tangan, api nang di batis, api nang di awak. Mucil jua, kubui awak bawa mandi. Becabur. Supaya di tangan ini pajah, di batis pajah, di awak pajah. Imbah itu pang tuntung baudu, bawa sembahyang. Jadi gerak tangan nang baapi ini kada batatampar. Ada lo urang sembahyang manimpas? Kada mungkin. Ya Allah, dikontrol api ini. Jadi nang kaya jadi api kompor. Api kompor tu mamasakakan nasi, mamasakakan iwak, takontrol. Nah, imbah tang bawa baudu, bawa sembahyang taubat. Bawa sembahyang taubat aja. Ayatnya mun handak tapanjang Yasin. Rakaat kedua Tabarak, paling kada saat itu kada tasalah lo api bajalan. Api ini tatahan. Nah, hati ini menggelugur aja. Nah, lalu bertobat, ya Allah, ulun nang salah. Kada pian kada. Asal tadi mangarasi kahandak ulun bujur, kahandak pian nang salah. Sembahyang taubat, bapikir baubah, ulun nang salah, pian nang bujur. Bakurup tu api. Nah, bakurup sampai ranai. Lalu, wah, asalnya handak manampeleng bini, wahini mamusut. Nya ranai, apinya hilang sudah. Nah, itulah. Yalah, narullahil muqadah allati tattali'u 'alal af'idah innaha 'alaihim mu'sadah. Ha. Allah. Itu anu gambaran kisah api yang bergelora di hati kita, di awak kita, hingga mahantam-hantam ke kiri dan ke kanan yang kadada hubungan lawan inya. Hantamnya berait. Kenapa? Iya, apinya kada kawa dibendung-bendung lagi. Inya pang jua nang menyucul, nang menyaraki. Nah, insyaallah Kamis akan datang sambungannya. Mudah-mudahan Allah memberi kita sebuah akhlak menghargai kehendak orang, kada mangarasi tarus kehendak kita. Karena kita sadar kehendak orang pun ada bujurnya, kada selamanya kehendak kita tarus nang bujur. Nang kedua, apapun yang terjadi dalam perubahan hidup dan kehidupan, seperti datangnya nikmat dengan hilangnya bala, Allah itulah yang ampun kelakuan. Hak Allah, bukan kita pantas mahual. Kenapa jadi kada pantas mahual? Karena itu hak Allah kaya itu. Hak Allah. Hak Allah, ampun Allah. Diambil sidin, ampun sidin. Dijulung sidin tarima, diambil julung. Nah, mudah-mudahan sifat emosi pun hilang dari dalam hati kita, agar kena kita kadada hubungan kula lawan iblis dan setan. Karena iblis itu dari api, dan apabila kita marah, maka kita ada terkait kula lawan iblis. Nah, bila terkait kula lawan iblis dengan sifat marah tadi, maka kita jadi kelompok iblis. Seperti kita lawan urang ada terkait dengan kawin. Nah, asal kada takula, imbah kawin terait kula. Nah, lawan iblis kadada hubungan asal, gara-gara marah, nah ini pang menyambungakannya. Karena marah min nar, daripada api, iblis daripada api, pas terait kula. Mudahan Allah hilangkan sifat marah di dalam hati kita, marah yang tasalah. Adapun marah yang benar itu adalah memang akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah sambungannya minggu akan datang. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah.